halule ya present ro phaye norong ni tabuk sak hamya tongmani norok ora admission tongmani bisinte nong ni sak tabuk ka hamda ngi mankha boba hayrogi mane nang sawi damani ni sago boba hayro an sago bohok ni sawi khamena bo sawi khameni ke ka tin bisinte sai ke hamma karam tele ke tongkha acha angkan nang zepro mane zepro bohok sawi phayo boba haike bobti bisiba mane samane boba hay nungza mane lenge te phai ya bahiro mane bohok sago kono mane lengo bele kono lengo te hero sakro payo tirok ngo ke thiba hay phai ke hanu zo lu wa tirok ngo ta tabul le oba hay deng kha tabu ke kono ni ya tabu srai ke na srai ka am ta na gang kan ni mung ka ta mung kha ani mun mon de bro mana acha bu kan ni mana ke ni ke boba hay ro girok mani ani ke bele kana hambai ta no ani ke bohok ni de mang ani bohok samani no ang ba yang bo kayo eto no kai to nang hambai di sini je ba dia pa ple yang ama sut to tong ka ore ni som tong go ya ma ke suri jaga haman ba kai to na bele ke hambai tai no no ba hambai ko bele kana acha gatabo boba hay ni sorry sustong ngamle tabu ka to sustong kai to no kong no sa bohok sadia acha hongka bo kan ni baba na acha nang kata mas sana mosong mane nini rogi tabo tini nini sajak bai nini logine borok sak hamya eba borok ni bemar o soitan bai borok rajagi tongmani kai to ne hamren bisinte borok tini sala hamai manka abani bagen nang bahake kai to na hambai rok na mosong abo kisa sawai khnarati sa hamai maro angkani ko dai ta ani logi no tu ko hamai tu ni ni bo logi ga na hamai kai to na hamai to subuni tagor to mai hamka gang go ani sak suri na jama kamana suri jama ka ani mo bukaro ai mi man tawo hambai ya sin taro mana mo to tawo ang der arum nama hima kon ha nga hamai maro ba ko no do to no no na ka isor no go ka to no hamai maro ei ora phai hamai maro do to no hamai maro kan ni mong kata mong kha an kani ke kandra parana kan ni mong kata mong kapukok ni mong ani mo ka suma suma de ma para kandra wono na oke gabelai kana hambai